Then Tela Yenan Sanya Yongsu Chabi Kunda Dang, Namjambi Kundasi, Deni Cherdang Kunda Kunda Shabi Kapsu, Sanya Yongchaji Kunda Dang, Namjambi Kundasi, Yonjala Sigri, and then Sanya Yongchaji Kunda Servate, Kantar Alodang Namtoko Tendachi, Zogi Yorete, Onjang, Shijala, Miseba. Mebare sero out titonare namjambi kunda serote tobi tabare loi taba rete khora shijares yobares samno tangna tendabi namjachi jotuba o tenri chuji yemba yensang tendu meba mares hotela namjambi kunda se lauge yobares Tani Chanye Yongche ki perju la kansa ki da tabu namjabi kunda ki sanshi la zug tobi shenyu li yinba tabus perna nga zo ngwe la tongyong we zug ji ta te te la miki thongga yoba mare de sem la share kiri ngwe la thongye zug te nawa ta ta yang share to kore ta ta sem la share we zug ji nawa te da ngoma miki thongye zug te ni chigba tabu chig nanga yor yenzang te yang ngarang so chulwi wangi Toba Tendra Chikban Rochiga Zujabari Mato Tela Tandanga Samlo Nawa Sharwate Zugchi Donche Dang Oma Mixichi Tongate Onetang Zugimba or Tendra Chiri Teta Vute Namjabi Kundares Xianyang Pernangazo Mixichi Yulto Zug Somate Nazo Mixichi Zug Tonto Yabare Zug Tonate Zug Korangi Rantubchi Somata Vuchi Nanga Yavarese Chirna Tenda Marese, Zude Mixije, Yuldu Chirwate, Kunshila Yobi, Pacha Sabi, Wangi, Zude Mixije, Yudu Chirko Yobare, Mato, Zu Koran, Chirul Tundu Trup, Telangazu, Yulchin Shiva, Para Tene, Zude Shebe Yudu Chirsoma, Tendajing Mares, Zudan Shiva Niki in Jerwate, Zudan Mixiniji in Jerwate, ngar kunshila shabi pacha ti korani nderwa ten thogu yobares yendang zug mixi che yudu somba te rangwang ki somba mares rangsu chi somba mares ngar kunshila yobi pacha setob dang toba dang loye wangki zug de mixi che yudu chir somba res o tendran de shi che jap ka yobare yendang zug mixi che yul tu churba tawa Tani zug tobi yultu churba tawa Tedala namjang we kundasi labga yobare Tani kamdela tuni tabi kundasi bachi shabare te shala tuni nub tawa Chenpo la tuni chongwa tawa Ringbo la tuni thongwa tawa Gangdu nga zu tayo shabi kasa shabi chu teda kamde tuni tabi tayo serbati res